Lampi tungah mi khempeuh in ah mawtaw hawl in ah mawtaw pi mawtaw neu a kizang khawm ngeingai hi in ah, tua teng lakah a lauhuai deuh mawtaw pi tawh i kituah i paikhop ciangin ah kidop ding theihhuai ding thu pawlkhat om a, nam nga, nam nga ciang tua gen nuam hang hi. A masa penpen in ah i theihkhial khat pen mawtaw pite tungah mawhna kipuah kisuan zaw in ah mawtaw neute a mawhna uh tawm zaw deuh cih a pen khial mahmah hi maw. Mawtaw pite hi ta leh mawtaw neu ta leh a khial penpen a khial hi lel in ah tua dingin ah camera om ahi ve, a taklam pang tung en leu cin camera tawh a ki-record den hi. By the way, tu laitak ka omna pen rest area a tuam dang deuh mun khat hi in ah Oklahoma Tourist Information Center cih tawlngakna mun nuam khat hi. Nihna, meisan tai, red light hi lel ei ci in ah a khawl ding na sak uh leh hong khawl pah hiau lo ding, a gamla panin ah hong pai tautau veve ding, hong khawl lo ding hi. Bang hang hiam cih leh truck te pen gik mahmah ahih manin ah khawl pakpak pen lauhuai zaw ahih manin ah hong paisuak mawk ding hi. I mai-ah pen mah na paisuak tautau kei ve. Mei a san a dangte khawl hang. In i mai-ah pen bek lo kei zong tuni ah ka khawl lohna khat hong lak ning ei. Hih meisan in ah a hiang in ah a hawl suak kai ta ve. Nung in ah Uber hawlte khat in ah a khawl ding sa ahih manin ah na lut ziau in ah tua bang a tuahsia ngei khat za ngei ing in ah, a nih uh a bel a man tuak a hiang in ah a kitheihsiam loh man uh maw, kidop nading khat. Thumna, truck hawl, truck te i line sungah lut vatvat lo ding, bang hang hiam cih leh truck te pen kilumlet baih mahmah ahih manin ah hong pel lo ding in ah tangtak a hong phu gawp mai zaw ding hi. Ganhing khawng bang khawng mu leh zong pelh sangin ah tangtak a phut ding cih hi zaw ahih manin ah mawk lut lo ding, kidop huai mahmah veve. Lina, truck pite in ah a dang mawtawte a kantan ding ciangin ah kantan zo pak lo, manlang taka kihatsak thei lo ahih manin ah damdam damdam in ah hun la in ah kantan ding a, a nungah na ngak ciangin ah zekai sa na heh suak thei ding hi. Tua pen na telsiam ding, a thei lote in ah peuh heh gega thei in ah tua dan a i om loh ding, hehna a ngaihsut loh ding. Tua pai sun ah singlamteh tungah amaute in ah bang ka hih cih thei kei leltak uh in ah a mawhnate na maisak un a cih dan a, thei kei lo si ta maw i cih ngeungau khawng om thei in ah tua dan a na om khak loh ding, tua lampang na om loh ding uh. Lina, lampi pen a kizang khawm ahih manin ah ei a danin ngaihsun tentan sam lo dingin ah hong lut nuamte zong mun piak theih ding, zat khop, kitang khop theih ding kisam. Tuni tengah en leng vei lampangah a lut ding pen amau na na kihem phial in ah tua dan khualianpite ah, khuathupite ah tua dan a mi mawtaw hawl nuam pawlkhat khatte pen hong lut tantan kei, hong tuh tantan kei om in ah tua pen lauhuai in ah mawtaw pi ta kei leh mawtaw neu ah zong maw, khat le khat ki-awt diamdiam ding thupi. A thupi penpen a tawpna, mawtaw pite a kihei ciangin ah blind spot tam lua ahih manin ah, a muh theih loh a kiliah tam lua ahih manin ah tua pen a kim a pam om lo ding, a hih theih laiteng a gamla theithei a om ding. Tua in ah hiah a man in lecin a pak, a nunglam etna man ci ding, a pang etna man, tuate khawng in ah hong liah beubau kei ciangin ah kihei teh muhak mahmah. Tua ahih manin ah a kihei nak leh a kim a pam a om loh theithei ding. Tua ahih kei leh a kua man kua khial ahih phial zongah pen a neu a a thuak ding maw. Lauhuaina vive ahih manin ah bangmah ci loh ding thupi penpen hi. A hih theih laiteng neh loh ding.